Pupukul da kaku, na kanu reng maglang, labanan ko pu. Ipaliwanag ke pu ing side ku. I Kapitan Ruben Sala. Mayap a gatpanapun pu kareng kakung kabarangay. Ing kakung kapagnasan, bakit tinagal kung kapitan. Pero bayu pu ing sabla, kayabut ku pu kekayu ing mayap a gatpanapun. Keko ngan anggang makiramdam, magkwentu ku pung ditak, ne, bakanta balu yu kung bakit, kasi pu, pupukul da kaku, na kanu reng maglang ke, lebanan ko pu. Ipaliwanag ke pu ing side ku. Para kaku, aliwa pu ya kung linaban karela. Nung atatandanan yu pu, kanitang panaun na ning pandemic, COVID-19. E ke pu pitakutan ing COVID-19. Aldo-aldo mag-duty ku pu karin king Salapungan. Uling atin ku pung nasa na maglingkud bilang kapitan na ning barangay. So, anyang mesalese na pu ing panaun, bagya-bagya sasalese ing panaun, pwede ta na pumunta kareng bale-bale. Minta ku pu karin king mansion. Abe ke pu ing anak kung pangane, ampo i Konsehal Tony. Disan mi ya pu karin i Maring Sally. Ing sinabi ku pu kaya, Mare, balita ku, bisa ku pung lage kapitan. Balu yu pu nung nanu ing pekibat na kakung kumari ku. Diyos ku, pare, agyang nanu mung nanu, e ku luban yan sakit mu pung buntuk. Mare, siguradu ko pu, e ko pu tagal kapitan. Opu, pare. Mare, nung e ko pu tagal kapitan, aku taglus ke pu ing kaku tagal kung kapitan kasi balu yu naman, maluat na kung magnasang maging igpa na ning barangay. Sige pu, pare, yang pekibat na kaku Mare Sally. Sige pu, pare, samasan yu na mu. So, dinatang pu ing panaun na yaku misubu, na aku misubu. Ing balu ku pu kasing kalaban ku, Kapitana Sila, i Bapang Burat, i Konsehal Taling, i Konsehal Tony, i Konsehal Rex, ampo pin pu i Kambong. Ala yu pu keng eksena i kumari ku. Kaya makanyan ku pung linibutad. Nung kanitang-kanita pa pung pekisabian ke i kumari ku, sinabi na pung kumari ku na, "Wa, pare, tagal ku, libutad ku." Ali na ku pu sana melaus, tinagal kapitan. Uling balu ku, banggan ku pu pader. Saka kapilan naman pu reng maglang ke, e ko tinuring kalaban. Kumpare ko pung buo pung kumari ren. Kaya ita pung amanu dang akaakan pupukul da kakung lebanan ku la. Aliwa pu ya kung linaban. Nung wari, siguru pu mipaitaun, e ning panaun a iti, megpareho kami mu prinsipyu kumari ku, nya mepilitan neng linage. Pero ing tutu, e ke pu balung i kumari ku, lage ya e ning panaun a iti. Ngeni ra ku pu pakisabian. Siyempre, yaku man pu kasi, atin kung metung a salita na kalupa ra. Mumunang dili, ing mayor pu, idol ke. Pakatandanan yu kapilan man pu ing mayor, idol ke. Buri ke pung akayabe keng obra. Kaya makanyan ku pung megpursigi na maging kapitan na ning barangay. Pero sabi na pin pu mayor kaku, pakisabian na ku, siguru pu aku mayor, ngeni da ko pa e ya pagbigyan. Kasi kalupa yu pu, atin ku naman metung a salita, na buri ku pu, yan namu pu pangawakan ku ita, uling ala kung pera. Buri ku pu, nung nanu ita sinabi ku at nung masanting ya, e ke pu pwedeng siran. Makanyan pu ing sinabi ku kang mayor, na sana aintindian na ku naman kening laban ku ngeni. Kaya pu ulitan ku, nung balu ku pu kanita, minamin ne i kumari ku na libutad ya. Ali na ku pu sana tinagal, e na ku linibutad. Nung ne makiabe na ku karela. Kaya mu pin pu, e ning panaun a iti, kaya siguru mipakanyan, linto, mekapilaban kami. Pauli na pu siguru nitang i kumari ku, megbayu ne kaisipan, na bisa ya naman pala maglingkud king barangay. Kaya mu pin pu, makasubu na ku, kaya na ku makaetras. Sabi ku na pu kareng tau, ampo kareng kakung partidu, kareng kamag-anak ku, na yaku libutad ku bilang kapitan. So, ngeni pu, akwentu ku na kekayu ita. Ilako ta ne pu ing topic karin. Basta't importante, apaliwanag ke pu ing side ku kekayu, na kapilan man deng maglang ke, e ko pu lebanan. Kumari ko pu, pu, kumpare den, tandanan yu. E ko pu pwedeng labanan. Agyang kaninu pa pu miras, sabian ku kekayu, i Mayor idol ke pu. Kaya itang kakalat da kakung salita, magkamali la pu karin. Aku, su sinabi ke, sinabi ke, makanyan ya pu ing prinsipyu ku. So, kaybat ke pung kasabi kekayu ita, nung makananu na ing kakung plataporma at buring gawan keti king barangay, yan naman pu ing ilahad ku kekayu. Ali pu siguru lingad kekatamu, pare-parehung atin tamung anak a mag-aral, a mag-obrang mabibengi. Balu yu pu, ing aus da king kekatamung barangay, deng aliwa na malagad lungub keti king barangay tamu, pamalagawan de pung tunnel ing barangay tamu. Kasi nung manibatan la pu karin king Salvis, o karin king Santa Ana, masala ngan pu ing karelang dadalanan. Potang miras la pu keng kilub na ning barangay tamu, biglang-bigla madalumdum kaya ausan de pung tunnel kekatamung barangay. So, aku pikakarine ku pu ita. Anya nung aku pu, saupan yu ku, maging ibpa na ning barangay, mumunang proyektung pagawa ku, deng pung solar aren. Kayantabe ta buren CCTV, at bang kanita nung mabengi la man deng anak tamung mamagaral o magobra, e tana pu pigaganakan, pauli na nita ing karelang bagsakan ampong dalanan, masala na. Agyang lumakad na la mu pung pauli, siguru pwede no kanita. Ala na pung magmulang karela, uling makatutuk ya pu ing CCTV, masala ing karelang dadalanan. Kalupa na pu ning kakung abanggit kekayu na aku, dakal ku pu sana buring ipagawa keti king barangay. Kaya mu pin pu, pauli na nita ing kakung katungkulan, konsehal ku mu, ali pu managumpe itang buri ku. Bata pu kasi magsesyon kami, mag-adyan na ku pu karela at sasabian ku pin nung nanu ing problema. Kananan, e pu malyari, uling yaku mu pung dili, ala ku pung kakampi kaya lulto, kontrabida na ku mu pu potang magsesyon kami. Manibatan pu kanita, e mu ata duang beses, tatlung beses, gewa ku na yan. Lulto ku pung kontrabida kaya ngeni, istu magsesyon kami, kalupa ku na la naman pu. Ngeni aku naman bubulad, tutal alang malilyari e. Ing sinabi ku pu keng sarili ku, datang ing aldo, tagal na ku mung kapitan. At nung miswerte ku, kanita ku na pagawa ing buri kung gawan keti king kekatamung barangay. Kaya ngeni pu, ikayu anggang kabarangay ku, atsu ku pu ngeni makayarap kekayu. Megsika na ku pung lub na linaban, pauli na pin itang pangarap ku keti king barangay. Buri ku pung atupad ita. Balu yu pu, nung kakung pangarap keti king barangay, agawa ra na mu reng kakung kasalukuyan, kayabe manungkulan. Ali na ku pu libutad, para nanu pa't libutad ku. Kaya mu pu lilibutad ku, ampong bisang maging kapitan, maglingkud keti king barangay tamu, pauli na pin pu nitang kakung buring pagawa na e ran manggagawan. So, nung datang ing panaun, aku pu, asaupan yu ku, ipakit ku pu kekayu na ing Barangay Mandasig, pwede palang magbayu. Magbayu ketang saya, magbayu ketang panlalawe da reng tau. Ne pu. Anya pung mangalati tamu, malati kami. Natatandanan ku mu rin pu ing kekatamung malaldo, ne kasaya. Pauli da pin pu retang pondaan. Atin pung pondaan karin, atin magtindang alu-alu, atin magtindang soft drinks, atin magtindang beer. Kaya pu reng kekatamung baba San Pasyun, e la pu mainip, uling atin lang kayabe, kayantabe, maglame. Halus kakabukas la pu reng tau kanita. Pero ing daramdaman ku pu kasing maging problema, sabi ra, panibatan ne pu kanu ning problema retang pondaan, pauli da reng miminum. Atyu pu keng manungkulan nung magkaproblema. Nung aku pu, ing kekong pagtiwalan a manungkulan, ibalik ku pu itang pondaan ita. Nung kailangan ibalik taya para saya ing kekatang bisitas, gawan tamu. Pangaku ku pu kekayu, alang malyaring gulu. Makananu pung ating malyaring gulu nung sakali? Atin ku pung bantay bayan. Nung kailangan ya pung manyad ku pang assist kareng pulis, manyad kung assist kareng pulis, bang kanita, milabas ya mu pu ing kekatamung malaldo na tahimik, alang maging gulu. Kayabe da pu reng kakung bantay bayan nung sakali reng pulis roronda karin. Kaku, ala pu siguru malyaring gulu. Matapang na ya mu pu sanang masyadu ing tau nung gawa ya pang gulu, atin nang pulis ampong bantay bayan. Makanyan ya naman pu keng kapiestaan tamu. Nung atatandanan yu pu pilan nang piesta yan, balang piesta, pane mung pane ating magugulu. Subukan yu pung potang aku ing isopan yu. Aku ing maging kapitan. Pangaku ku pu kekayu, alang malyaring gulu. Nung atin man pung malyaring gulu, susiguraduan ku, atin lang pibilyan deng manggulu. Ne pu, pero e ta na paparas ketang bage makanita, uli na pin pu itang amanuan ku, bayu la makapanggulu, padamput ta no pu kareng kekatamung pulis ampong pantay bayan. At bang kanita e na mu lala itang babalakan nang gawang kaguluan. Siguru pu nung atin lang akakit pulis ampong pantay bayan, mangimi no mu pu sigurung gawang gulu detang bisang magkakalalaki ketang barangay tamu. Ne pu, lukin na ku karing barangay. Dakal ku pu ipagawa keting kekatamung barangay. Pasibayu pu, ulitan ku, mayap a abak, mayap a gatpanapun kekayu ngan pu, kakung kabarangay, dakal pung salamat. Tamung Kagawad Alberto Ambet Soliman. Mayap a gatpanapun pu. Pakilala ke pu ing sarili ku na yaku pu i Alberto Ambet Soliman, na anak na pung Quirino Soliman, asawa na pu itang maube maku na Cecilia Soliman Sumbilyo. Atyu ku pu ngeni keni keng arapan yu na bisa ku naman pung sumuyu king maglingkud bilang pung kagawad ning Baryo Mandasig. Kayabe na ku pu ketang team nang Kapitan Ruben Salak na balu ku pu na ikayang angarin a malagu at ketang plataporma na, na ketang parakana ku, masanting ya pu. Nya, ala, e ku pu migaduang lub na para na makiabe o tumikit kaya kang Kapitan Ruben Salak at makanyan pu rin detang kayabe kung kagawad at tatagal a kayabe ku na kalupa na pung Rick Aiko, Dalia Salak, Rose Samson. Na ita pung kekaming plataporma na pung Kapitan Ruben Salak na masanting ya pu para ketang kanaku at ketang isipan ku na makasaup keni king baryu mi Mandasig. At siya ku naman pu, dininan na ku ketang komiti na king Public Works, iya pu ing telaga na kanaku. Yaku pu, pakikwanan ku pung agawa itang komiting binye na kanaku na kalupa na pu itang maintenance da pu reng muna mang muna-muna, den pung street light, pu pung CCTV, at saka pu itang amun da ketang tapung basurang green clean ngara. Kasi pu potang kai lalabas ku pu keng dalan itang at ita pung basura, ali la pu mayakwa at pakikayang ku pu sana ita keta pung agpanan itang kanakung agyu, nung saka-sakali man pu na miyalan ku, itang pangaku ku pu na tang binye na pung komiting Kapitan Salak, pangaku ku pung tuparan ku pu kekayu. Ita namu pu, dakal pung salamat. King mayap a gatpanapun pu kekayu at saka kang Kapitan Ruben Salak. Tamung Kagawad Rick Haiko. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan, kanakung kabarangay. Bayu ke pu itagbus ing kanakung buring sabian kekayu, pakilala ke pu ing sarili ku. Yaku pu i Rick Aiko, tubung Mandasig. Ing tutu na pu nini, adwa na pung beses sinubuk linaban pamagkonsyal keng kekatang barangay, pero e ku pu mipalad. Sana pu ngeni, anyaran ku pu kekayu ing kekong kasaupan kanaku, na sana mipalad na ngening alalan a ini. So, bagamat pu yaku e, dati yu kung akakit lakad-lakad keng kekatang barangay, e naman pu lingad kekayu, aldo-aldo, atyu ku mauli, atyu durutan keng barangay tamu. Pero deng aliwa pu, e da ku pu murin pu makaing kakilala. Nya ngeni pu, pakilala ke pu talaga ing sarili ku. I Rick Ayco ngeni, dati ya naman pung dayang politiku. Siguru pu, e naman pu lingad kekayu nung lulub ko keng barangay, akakit ye itang metung a tau karin a pipumpunan ku, ita pung ausan dang Angel Ayco, ya pu itang talagang tune kung apu. Meglingkud ya naman pu keng barangay tamu, i Angel Ayco. At kadua na pu nita, ita pung metung nang anak, itang Loring Ayco Gatus. Mitang ya naman pu menungkulan keng barangay tamu. So, ini pung tau ngeni, apu na nya mu pu ini. Anak na ku pu nitang ausan dang Esperto Ayco. Ing kanaku pung plataporma keng kekatamung barangay, keng pung peace and order. Nung dinalan pu itang gulu keng kekatamung barangay, siguru naman pu nung mipalad ku, agyang ita mu pung kapitna, ayampatan ku. Nung sakasakali man pung misasakitan ku, atin ku pung kasantabe, ing kanakung kapitan, Ruben Salak, nung mipalad ke pung parehas, ampo pu reng kanakung kayabe konsehal, Dalia Salak, ini pung metung kayabe mi, layi ya pung kaini, Alamat. Ya pin pu itang ausan dang Samson Rose. Ampo pu itang Ambet Soliman. Sana pu naman, anyaran ku pung kasaupan kekayu na ikami pung Team Salak, sana pu ibie yu ne pu kekami ing kekayung pusu para keng barangay tamu. Uling deni pung kayabe kung areni, bisa la pung talagang sumuyu. E la pu sasawang manyad saup kekayu, pangaras na nitang 30. Oras na pu ning botuan. Sana pu, aganaka ke pu. At e ke pu sarugu paburen. Ing metung na pung buri ku pung apabalu pa kekayu. Kasi, ing kekatamung barangay, madalamdum ne istung bengi, uling kukulang la reng sulu tamu. Naman ita mu naman pu, buri mi ya naman pung ikay keng kekatamung barangay ita. Sana magawa nung ikay lungput. At saka na sana pu, datang itang aldo, mayari ing alalan. Pante-pante na pu, at mikakalugud ta pu, kayari ning alalan. Ala pu sama ng loob. Kasi pu, yaku dati, pane ku masasambut. Alang samang loob kanaku, uling alang taung minutus a para yaku, tagal ku. Kusa ku, ing kanakung sariling linub keng makanyan, uling yaku, ing pangarap ku keng kekatamung barangay, magserbisyu ku. Uling ing taung ining makarungut kekayu, ala ne mang pera ini. Dakal ya mu pamakiabe, at kaluguran na la reng kabarangay na. At ing itang pagserbisyan da kayu mung masalese, at pante-pante karapatan keng kekatang barangay, sana pu, agawa ku. E ku pu mangaku kekayu. At gawan ku namu pu nung sakasakali. Pakit ku namu pu, nung yaku mipalad ku. Ing anak a ini, atin kung dimdam pu kasing megsalita, metung yang tau, metung yang maragul a tau. Matas ya pangatau kekatamu. Ing sinabi na, nung kanung atin kang pangarap king bie, e ka tutuknang. Uling nung tuknang ka ing pangarap mu ayan, bali, mabaliwala ya mu. Anya ngeni aku, tenang ke keng isip ku ita, anggang nang malyari, e ku tuknang, anggat e ke apakit kareng kanakung kabarangay ing pangarap ku na makasuyu, king kekatamung barangay. Sana pu, buksan ye pu ing kekong pusu para kang Kapitan Ruben Salak. Sana pu, pagkalub ye pu ing manyaman yung boto kaya, ampo pu dening kanakung atlung kayabe konsehal. Ing suporta pu sana, ipasa yu ne pu kekami. Gamu keng kekatamung barangay kanyan, nung makananu ke sumuyu at ipakit ing masanting keng kekatamung barangay. Ing pamanungkulan pu ing atyu keng pusu mi. Ala pung aliwa nung e tang makasaup talaga keng kekeng barangay. Sana pu, dating ing panaun, asubukan ye keng manungkulan, nung makananu ming apakit kekayu, metung at metung, ing kasalesayan ning kekatamung barangay. Sana pu, e ko pu magkait kareng manyaman yung boto kekami. Dakal ke pung tatagal, 27 ke pung konsehal a bisang maglingkud keng kekatamung barangay. Pitu la mu pu reng sasambut. Sana dagdag na ke mu pung atlu karetang aliwa. Sana pu, e ke pu kakalingwan neng daratang a 30, neng kekayung boto, ipagkalub ye pu sana king Team Salak. Lalung-lalu na kang Kapitan Ruben Salak. Kailangan ne pung kailangan ing kekayung suporta. Istu pung ining tau ngeni, yan lepitan yu. E ko pu mipakarine, e na ko pagulutan, sopan na kayu. E yu man pu makakutang, ing taung ini, mesubuk ne pu king pamilyang Ayco. Ita pu kasing metung kung kapatad kanita, megkaproblema ya, inaus ne, sinopan ne. Peglaban ne keng aliwang barangay, inayus na. Anya yaku, menwala kung iya, agyu na. Kasi iya, anggang nukarin, e na kagulutan, sopan na ka. Iya kasi, ita ing ikit ku kaya, anya yaku pu, e ku megaduang isip, na kawani kaya. Uling ing prinsipyu na pung Kapitan Ruben, ampo ing prinsipyu nang Rick Ayco, mekapiparehas la mu pu. Pangaras keng kayapan ning kekatamung barangay, ampo kareng kekatamung kabarangay. Ita pu, tataluy ku pung salita kekayu, sana maging happy kayu keng kekong pamagboto. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Salamat pung dakal a dakal. Tamung kagawad, Rose Samson. Mayap a abak pu or gatpanapun pu kekayu ngan. Kareng kabarangay ku taga Mandasig. Yaku pu i Rose Samson, tinagal ku pu para konsehal keni king baryu tamung Mandasig. Manyad ku pung kasopan kekayu, bisa ku pu kasing magserbisyu keng baryu tamu. Sopan yu karin ku pung health. Sopan yu kami pu king ikaming Team Salak. Nung sakali man pu, yaku palaran nung king pangakonsehal, sumaup ku pu kareng pung masakit, kareng anak, kareng pung nung kailangan pu king ospital, at saka pu kareng pung panulung. Anyaran ku pung saup kekayu itang ibie yu pu kanaku. Bakanita pu makapagserbisyu ku pu keng baryu tamung Mandasig. Ita namu pu at dakal pung salamat. Tamung kagawad, Dalia Salak, Team Salak. Labie ke pung mayap a aldo kekatamu ngan pu, kareng kabarangay ku pu, king Barangay Mandasig. Aku pu pala i Dalia Canasa Salak. Metung ku pu kareng tatagal a kagawad keni pu king kekatamung barangay. Abe na ku pung Kap Ruben Macalino Salak. Metung ku pu kareng bisang sumuyu keni kekatamu barangay. Na manyawad, bisa pung manyawad saup kareng kakung kabarangay. Aku pu pala i Dalia Salak, manuyang na ku pu palang mangubie Goding Salak. Metung ku pu kareng bisang sumuyu keni king kekatamung barangay. Sana pu, kambe da pu ding kanakung kabarangay, anyaran ku pu ing dakal pung suporta kekami kareng kanaku pung ka-team, lalung-lalu na pu king kekaming kapitan, i Kap Ruben Salak pu. Yaku pu, nung yaku pu, mipalaran ku keni pu king pamanganindidatu ku ngeni, yaku pu ing maging Gabriela na ning kekatamung barangay. Yaku pu ing maging sandalan da ding kekatamung kababaian ampong kayanakan. Yaku pung maging tagapagtanggul da, kambe na pu ning kanakung kapitan, kasaup king kekatamung barangay. Sana pu, nung yaku, pagpalaran ku, lalu pung masanting, nung ing kekatamu pung kapitan, yang maging katuang ku keta king kekatamung barangay. Lalung-lalu na pu, e yu kami naman pu kakalingwan, ikaming konsyal nang Kap Ruben, mumunan dili, i Rick Aiko, Ambet Suliman, Rose Samson, ampo pu yaku, Dalia Salak. Sana pu, saupan yu ke pu at para akit yu pu nung makananu ke pung magserbisyu, pakit mi pu kekayu ing tune serbisyu at tune pamagbayu king kekatamung barangay. Yaku pu, sabi da pu kanu, metung ku mung manikyurista. Pero pu, sabian ku pu kekayu, abie ke pung isaup kareng kababaian ampong kayanakan ing kanakung balu king kanakung atutunan king TESDA, lalung-lalu na pu kalupa na pu ning massage therapy, mag-manicure, pamag-eyelash, lalung-lalu na pu kareng kayanakan. Anggang pung ing kanakung maging papil king barangay, ita pung amanuan dang king human desk ku pu, pwede ku ya rin pung i-share, pwede ku rin pung mag-share king balu kung kanakung talento na pu ning king spa, karin ku pu magobra, megaral ku pu king TESDA, pwede ke pung manalakad livelihood program king kekatamung barangay. Agawa ku ya mu pu ita, nung ikami pung Team Salak, ike pu ing vote straight yu. Ngeni pu, atyu na pu kekayu, pitu la pung konsyal den, didinan na ko pung chance ning kekatamung kapitan na mamili pu para iyabe yung atlung konsyal na para maging kayantabe mi naman pu ikami pung apat nang konsyal. Yaku pu, ing asabi ku mu pu, agawa mi ya mu pu ita, nung ikami pu, ampo pu ing kanakung kapitan, i Kap Ruben Salak, iya pung ilukluk tamu king kekatamung barangay para pu akit ye ing tune serbisyu at tune pamagbayu king kekatamung barangay. Ita mu pu, dakal pung salamat. Tune serbisyu, tune pamagbayu para king panasensu.